Ka thawngpang chimnak a rak ngaitu rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin hi September na 19 zanlei a si i tutan ah hin thawngpang kan theihmi te le zeidang dang te kha hrawmhnak kan von ngei ṭhan hna lai i pakhatnak ahcun US lei thawngpang van kal hmasa usih law US lei thawngpang kan van luh hlan te ah khan hikan CBS News nih a van ṭialmi Russia jet fighter raltuknak vanlawng cu Estonia NATO NATO chungtel a simi ram Estonia airspace ah a lut timi thawngpang te kha hika zawn hin CBS nih a van ṭial i hihi kan theih bantukin ral i tuk lio ahcun ram pakhat i ramri va lonh i va zuan hei ti bantuk an ram chungah kuanfang pakhat te hei tlak hei ti bantuk hmanh kha ram pakhat i a nawl ngeihnak sovereignty timi zei i rel lonak le i nihsawhnak kha ruah le pom cio a si i tutan ah hin Russia nih Ukraine a tuk i Russia he ramri a simi Estonia ti an airspace chung tiang ah a va luh i minute 14 sorry minute 12 chung minute 12 chung Estonia ram chungah khan Russia jet fighter kha a zuang ti si. Le tutan voikhat lawng a si lo. E, mah hlan zong khan Estonia ram i ramchung vuanci PTU vuanci pa nih a chim ning ahcun atu a voi linak a si cang ti. Russia nih Ukraine a tuk thawk in nihin ni tiang ah Russia nih hin kan ram airspace chungah hin an jet fighter an vanlawng a voi li a luhnak si cang ti kha a chim. Le cucaah hin Russia nih a duhnak he zeidah a si hnga? Russia nih amah ramri leng lonh in NATO ram ah NATO chungtel ram ah a va luhmi hi zeidah a duhnak si hnga? I ṭhihpheihnak maw, ralrin i peknak maw, zei i rel lonak maw, zeidah a si hnga ti kha khuaruahhar ngai si. E, kan hnulei zong ah khan Poland ram mu Poland ramri kha Poland ramri chungah Russia drone pawl zeimawzat an lut i Poland ralkap nih an drone pawl kha an rak kahpiak hna. Cucaah cun Russia nih hin NATO hi zei a rel lo a si hnga maw? Asiloah khi an heksak mu an heksakmi dah a si hnga? Mah ti hin an ram chungah ka lut ka lut lai i ka hnorsuan pah hna lai i zei i US zong nih siseh, cun NATO ramdang hna, Europe ramdang hna zong nih siseh, zeihmanh an ka lehrulh lo, zeihmanh an cawlcangh lo si ahcun fakpi in hi kahnak ka tuah lai, an ramri ka lak lai ti bantukin vai testing nu hneksaknak maw a si hnga, asiloah i ṭhihpheihnak dah a si hnga. Ukraine hi nan bawmh i nan dirkamh peng si ahcun kan kah ve hna lai. Nanmah cu kan ṭih hna lo, zei kan rel hna lo. Timi khi dah message mah message kha dah a pek duhmi si hnga ti hi khuaruahhar ngai si i CBS News nih a van ṭialmi kha kan van hrawmhmi hna si i zei ruang dah atu bantukin Russia nih NATO ram chungtel hna NATO chungtel ram hna i an ramri lonh in drone jet fighter hei ti bantuk a va luhter lengmang a va kal lengmang zei ruang dah ramri a lonh lengmang timi kha a ruang kha fiang tein an van ṭial ve lo le Sima Thawng te kha US President nih nihin ah khan a chimmi cu atu bantuk Russia nih NATO ram ti NATO chungtel ram hna an ramri va an ram chung a va luhmi kha cu zei i rel lo si i Estonia President he zong khan chawnhnak chawnhbiaknak biaruahnak kan ngei colh lai ti kha nihin ah khan thawnglatu hna sin ah khan a chimmi a um. Cun President Trump nih a chimmi pakhat ah cun China nizan ti nizan nizan ma si ti ni dak sin China president he na chawn chu mu. China president he na chawn mi kha tha tein kan biaruahnak kan chawnnak kha a tluang a ti i cu next year hmai kum kum thok ka hrawng ah khin keimah kha China ka va tlawng lai te. China ka va tlawng lai i TikTok deal mo TikTok kongkau kha tha tein kan ceih lai e hnatlaknak kan ngei kho lai tiah ka ruah ti kha ani hin ah khan thong latu hna sin a chimmi pakhat te zong kha a um chih. Mah te cu Russia nih Estonia ramri ram chungah raltuknak vanlawng a zuantermi kongkau he hmasa bik ah khan mah thawngpang te kha kan van hrawmh duhmi hna si. US ram chung US ram lei ah kan van lut lai i hika khuaruahhar ngai pakhat a simi cu nizan ah khan ka chim cang bantukin Charlie Kirk a thih a chuah ni October ni 14 cu US Senate nih National Remembrance of Charlie Kirk ah khan an thanh kan ti kha mu nizan an fehter kan ti kha mu le mei hi mah hna pahnih hi George Floyd a chuah ni le Charlie Kirk a chuah ni hi an i khat. Khuaruahhar ngai si i George Floyd cu ahodah a si tiah cun a theimi nan um lai nain a thei rih lomi hna caah George Floyd cu 2020 suma 2020 ah khan vai ah Minneapolis, Minnesota ah khan dawr pakhat an rak bauh dawr pakhat an rak bauh kan ti lai cu te mah lio khan palik nih an rak tlaih hna i mah lio ah khan palik nih khi mirang pa palik nih khan a hngawng ah khan fak tuk in a ke khan a khup khan a hngawng kha a rial caah khan mu a rialnak ah khan a thaw a rak pit i a rak thimi ka si. Le atu hi Charlie ka van Charlie ka van thi ve i tikah minak pa le mirang pa an thi kan ti ko la cu. I kha tikah khan i Charlie kha a thih ni October ni 14 kha National Remembrance Day ah khan US Senate in a pass i. Cucu hi tuanbia kan van zoh tikah khan George Floyd an thih ni he khan oh sorry a chuah ni he khan a rak i khat veng le cel. Nan George Floyd a rak thih lio ah khan cun Black Life Matter timi kha au au hla kha a rak chuak i US ram chung kip ah minak pawl mirang cheukhat zong an rak bawmh hna lam lamzawhnak lamzawhnak an khi dawr te hna an khangh a dawr te hna an bo a fawinak cun ṭhatlonak khan lamzawhnak kha an rak tuah. Asinain Charlie Kirk a van thih ve tikah cun kha bantuk dawr khangh te dawr bauh te hna lak i lam cungah he i chawhsualnak le ṭhatlonak va tuah te hna kha um lo i a tam deuh cu thlacamnak biachimnak hei ti bantuk khan caan kha hman si. Mah te kha theihtlei ngai pakhat si caah khan te thawngpang ka van luh hlan te ah khan kan van hrawmh duhmi hna si. Cun nihin ah khan Charlie Kirk upatnak upat hmaizahnak pek dingin Congress ah vote thlaknak an tuah House ah khan vote thlaknak an tuah i House tahchunnak ah khan Senate nih khan a phat cang cu mu nizan kan Senate nih a phat cang atu ka House ah vote thlaknak kha an tuah ṭhan. Vote thlaknak kha an tuah ṭhan tikah khuaruahhar ngai a simi cu Charlie kha upatnak Senate nih a phat cangmi House zong nih pass ve dingin vote thlak an van tuah tikah khan D lei nih D lei 95 nih khan lungtlin lei ah vote an thlak. Cu chungah cun atu i House i Minority Leader a simi Hakeem Jeffries zong nih khan yes ka lung a tling ti kha vote a thlak ve. I cheukhat nih cun an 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 khi zei kan ti lai an duh lo di lei cheukhat nih cun an duh lo asinain Republican ar lei nih an duh i cun D lei in 95 nih an duh caah khan hi sinain an pass bi an fehter cangmi kha House zong nih khan an van fehter ve si ahcun president min a thut lai i a nung cang ding kha si. Cucaah a fiangmi cu Charlie Kirk thihnak kongkau he pehtlai in hin D lei hruaitu tampi hna zong nih hin an lung rak ṭha lo. Hi bantuk thil hi a si ding a si lo tiah an ruahnak le an duhnak Charlie Kirk an upatnak kha di lei tampi zong an van langhter ve ti kha hika zawn ah hin a fiang mi si. Okay, mah kong kha cu kan van lanh ta hna lai i thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Sima hi CBS in a van ṭialmi tunai te tha a van ṭialmi si i mah cu zeidah a si kan ti si ahcun Trump cozah nih Trump nih hin H1 H1B H1B visa H1B visa caah khan mah a soktu hna caah khan mu US dollar US dollar in tingkhat liam ding kha a rauh hlan ah khan min a thut lai ti si. Mah hihi zei bantuk visa dah a si? H1B visa cu zei bantuk visa dah a si kan ti si ahcun work employment visa pakhat a si i asinain An tat-hmatmi khi mu ri an khiahmi khi a sang ngai. H1 H1 B visa timi cu a tlawm bik ah fimcawnnak lei ah hin bachelor degree tal a ngei lai ti si. Cun technology company pawl hiti bantuk ah khan science technology hei ti bantuk atu Google le Microsoft hei ti bantuk le Amazon hei ti bantuk i rian a ṭuantu hna caah khan vei deuhmi tuah deuhmi visa khi a si. Mah visa hi 1990 ah khan US cozah nih a rak tuahmi a rak thawkmi visa si. Atu i Trump nih a nupi Melania Trump, Melania Trump zong kha 1996 ah hi H1 H1B visa in US ah a rak rami ka si. Slovenia Slovenia ram in model tuan ding ah US ah H1B visa in a rak rami ka si. Le 1990 ah an rak thawkmi si kum 30 leng a kai cang i mah hlan ah khan cun hi visa sok ding ah hin a dihmi khi tangka a dihmi khi 1700 in 4000 karlak hrawnghrang khi si. A dihmi kha mu ai thlat cio lo. Na a tlangpi cun 1700 in 4000 hrawnghrang kha rak si mah karlak hrawnghrang kha. Le tu Trump nih phung thar a van ser le min a thut si ah khan cun mah visa sok a duhmi hna nih khan cu a tlawm bik zuat dollar tingkhat tingkhat an liam la an pek hau ti si. Cun mah kha minung pakhat caah mu cun company nih a bu deuh in company nih a bu in auhmi pawl an si ah khan cun tinghnih dollar tinghnih an pek lai ti ka si. Mah cucu zei ruang thla hi hi a tuah ti si ah khan cun Trump na ai timhmi cu atu US i rian ṭha kan timi technology le science lei bantuk i rian tampi hi ramdang mi nih an kan chuh tuk ti si. Ramdang mi nih a kan chuh tuk caah mah hi pawl hi US rammi nih US citizen a simi hna nih kan ṭuan ve ding si. Kanmah nih hin tam deuh kan ṭuan ding si timi ruahnak kha a chuak i cu ruahnak ruangah cun hihi US dollar ting khat hi visa soknak ding caah khan a ṭhatmi a si ti kha cheukhat nih cun an chim. Cun cheukhat ve nih cun zeitindah an ti ti siah cun mah tihin a man tampi hi kan tuah tikah US a rak ra khomi hi biatak tein fimthiamnak a ngeimi lawng kha an ra kho lai an ra kho cang lai ti si. Mah hlan ahcun a man kha a tlawm tuk fawi tuk an rak piak hna tikah khan fimthiamnak a ngei huaha lomi kha tam tuk an rak ra i mah nih khan kan ram kha an hrawh. Cucaah cun hi hi tangka hi tampi kan tuah i kan tuah si ah khan cun mi sawsawh khan rak ra kho ti lo i biatak tein fimthiam a ngeimi lawng khan ra cang lai i cu hna nih cun cu hna i an fimthiamnak cu US ram chungah hin kan hman lai US nih kan hman khawh lai timi kha Trump nih kha cu a ruah e ti kha CBS nih a van tial ning ah khan cheukhat an chimmi kha a van tialmi te kha kan van hrawm. Hi Laimi chungin cun H1B visa in a rak rami hi cu kan um ko lai nain kan tam lem lai lo. E Kawl miphun an um an um lai nain an tam lem lai lo. Hi tam deuh hi cu India India le China hi an si tam deuh hi cu mu. Hi hi an van tuah lai caah khan mi tampi cu ramdang in US ram chungah rianṭuan ding in a rak rami milu an zor kho i cucaah cu US company science le technology hlei he ai pehtlaimi company pawl tampi kha a hnorsuan khawh timi zong kha a ruatmi an um ve. Le mah te cu CBS na van ṭialmi te kha kan van hrawmh ṭhan duhmi hna cu si. A dang kan van kal ṭhan lai i nihin ah khan Trump nih khan atu nai te bak ah khan a van sign i min a van thut ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Trump nih khan kan hnulei ah Gold card gold card timi kha a rak bei cu mu ma cucu zeidah si ti cu US dollar in 5 million 5 million a pek si ahcun mah visa hi a hmuh lai. A hnu ah citizen si khawhnak lam zong kha tampi ai ongmi visa kha a si. Mah cucu atu hi a kum hman a rauh hlan ah khan 5 million kha 1 million ah khan a van ṭhumh i nihin te ah khan tunai te ah khan min a van thutmi kha si. A ruang cu US 1 million a pe kho mi caah hin cun US ram chungah te US ram chungah hin rian zeimawzat a ser khawh lai cun business small business zeimawzat a tuah khawh lai caah US ram caah hin santlaihnak nganpi nei lai ti si. Cun atu i khi tangka lei tlaitu finance finance secretary simi Lunix nih a chim ning ah khan cun hi hi Kolkat visa nih hin a tlawm bik 100 billion billion zakhat a chuahpi khawh lai ti kha a chim i mah amah an ruahnak sia kha cu US ram ca US ram chungah tangka lut deuh seh ti kha an duhnak kha a si i 5 million in 1 million ah an ṭhumnak a ruang tu kha theih a si lo. Zei ruang hlan ṭhum 5 million kha a tam caah a cawtu um lo ruangah maw si an cawk khawh lo ruangah maw si ti kha cu news nih kha an van ṭial chih lo i asinain an hnu ahcun thil sining kha fiang deuh kan theih te ko lai tiah ka zumh. Le mah te zong kha van hramh ka duhmi hna si. Okay, mah vial kha tutan thawngpang ka van chim tiang ah US lei thawngpang mu e biapi deuh le a ṭha deuh tiah ka ruahmi cu makha si. Atu lio ah hin New York cu an buai ngai. Zeiro thla an buai kan ti si ahcun ICE pawl nih khan biatak tein rian an ṭuan i cu ICE rianṭuannak pawl kha liberal le D lei cheukhat mino cheukhat nih khan an duh lo caah an doh hna caah khan biatak tein an kham hna an motor an kham hna hei ti bantuk hnahnawhnak an pek hna caah khan an buai ngaingai i nihin zong ah khan he buainak kha um cun cozah rianṭuan pawl hna zong nih khan mu cozah rianṭuantu pawl hna zong nih khan an bawmh hna ti si khati ICE pawl a dohtu le a hnorsuangtu pawl kha an bawmh hna ti si caah biatak tein ICE cu tu hi harnak an tong New York ahcun si kan ram chung thawngpang ah kan van i ṭhial hna lai i pakhat te cu hika hin bia an chimmi te van ngai ta usih law. မှာ ပြည်ခိုင်ဖြိုးပါတီက နိုင်မယ်ဆိုရင်တောင် NLD ဝင်မပြိုင်လို့ နိုင်မယ်ဆိုရင်တောင် အဓိကပြိုင်ဘက်ကြီး ဝင်မပြိုင်လို့ နိုင်မယ်ဆိုရင်တောင် သူ့ရဲ့တန်ဖိုးဟာ 0. Atu bia van chimmi nan theih ko lai a theimi zong mai ma Aung Aung Myo Min ti si ko rua Aung Myo Min ti si i anmah SAC ralhrang mu a ṭhenhtu le anmah ṭhatnak a rak chim pengtu kha si. Tutan ah hin USDP party kong kha a van chim i a chimmi kha kan van ngai ta hmanh hna lai. အဲ့တော့ပြောရဆို လူတယောက်ကကိုယ်မှာအရေးချင်းရှိတယ်ဆိုတော့ပြဖို့တယ်ခုနကျွန်တော်တို့ပေတံရှိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီပေတံပါလဲဆိုတော့ကိုယ်နဲ့ထပ်တူ level ပညာရေးတူအရေးချင်းတူသို့မဟုတ်ကိုယ့်ထက်တာတော့ကိုယ့်ထက်တစ်ခုခုတာတော့မဟုတ်ကိုယ်နဲ့ကိုယ့်ထက်မနှိမ့်တဲ့သူနဲ့ရှင်မှသာလေကိုယ့်ရဲ့တန်ဖိုးဆိုတာတိကျသိရတယ်ပြိုင်မဲ့သူမရှိဘူးပြိုင်ဘက်ကောင်းကောင်းမရှိဘဲနဲ့တယောက်တည်းပြရတဲ့ပြိုင်ပွဲမှာကိုကပထမဘူဆွဲပါတယ်ဆိုရင်ကိုဘူဆွဲတဲ့အရေးချင်းဟာရေးချင်းအပြည့်အဝရတယ်လို့မခေါ်ပါဘူးအဲ့ဒါတန်ဖိုးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်အဲ့တန်ဖိုးက0လို့သတ်မှတ်တာအဲ့တော့ NLD ဝင်ပြိုင်ရဲ့ဒါနဲ့သူကတော်တော်များနိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါကသူ့တန်ဖိုးတိုင်းတဲ့တခု value ဖြစ်လာတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်အခုထိကတော့သူ့ရဲ့တန်ဖိုးက0လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့နားလည်ရအောင်နိုင်ငံရေးသဘောတော်အသုံးလို့ခေါ်0လို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ဆိုသူ့မှာဘာမှတာတာမရှိသေးဘူး A van chimmi kha si nan van theihthiam ko lai i atu ah hin tu thimnak an van tuah lai i USDP nih teinak an hmuh man ah khan USDP i a lim hang kha zero bak zeihmanh um lo te zei ruang dah kan ti si ahcun amah zuamcawh khotu a ngei lo zuamcawh khotu um lo pi in amah pi lawng ai zuam teinak a hmuhmi khi cu zeihmanh kha men a ngei lo mo lim hang a um lo rumra sorry lim hang a ngei lo tinak kha si asina NLD nih amah a zuamcawh khotu NLD hna van i tel ve sehlaw cu ai tel bu in teinak an hmuh si ahcun lim hang a um ti a chimmi cu a dik ngai a ruang cu minung hi minung hi man kan ngei kan thiamnak kan thil ti khawhnak langhternak ding caah cun kanmah nakin a sang deuh asilo kanmah hi ai tluk ruangmi hna he zuamnak ah kan i tel lawng kan i zuam ngam lawng ah khan kan sinak tak a lang a ti. Cuticun atu ah hin USDP nih thimnak cu a tuah lai nain ahohmanh amah bantukin party ngan zong um lo a zuamcawh khotu party um lo bu pin thimnak an tuah lai i teinak ko hmenh hna sehlaw zeihmanh okay men limhang a um lo e ti kha a van chimmi si i cucu Chiangkhanji party pakhat i an hruaitu pakhat mo extreme bak mi bullet hlah suai nih zeitindah a van leh lai timi kha van zoh rih hmanh si lo. ဟိုကျော်မြင့်မြတ်ပြောလို့ပါ ကျော်မျိုးမြင့် ကျွန်တော်လည်း ကျော်မျိုး စကားထင်ပြောယူဒါပေမဲ့ပြောစရာရှိရလဲပါတီကိုထိခိုက်လာတယ်ပြောရတာနော်အဲ့ကျန်းမာရေးပါတီကတဲ့ NLD မပါဘဲနဲ့ဘယ်ကောက်ပဲဝင်လို့ရှိရင်တဲ့နိုင်သွားရင်တော့မှကျန်းမာရေးပါတီရဲ့အရေးချင်းက0တဲ့အဲ့လိုလက်ကလေးတောင်ပြတယ် လက်ကလေးပြ0 0 ကျွန်တော်လည်းပြောရင်ပါတယ်အဲ့လိုပြောရည်စရာဆိုဘောင်ကျော်မျိုးမင်းရဲ့ခေါင်းထဲမှာ NLD ပဲရှိတယ်သူက NLD ပဲရှိတယ် ဟုတ်ဘော ကြံ့ခိုင်ရေးပါတီအရေးချင်း0လေ NLD မပါဘဲနဲ့ရွေးကောက်ပွဲနိုင် ပြောလိုက်မင်းစောက် ပြောလိုက်တယ်ဟာ ပြောပါဦး NLD ပါတီဆိုတာဘယ်ဘယ်လိုဘယ်လိုဘယ်သူကောင်းဆောင်ဒေါ်စုကြည်ဒေါ်စုကြည်မပါတဲ့ NLD ဆိုတာလေအရေးချင်းက0ဒေါ်စုကြည်မပါတဲ့ NLD ဟာအရေးချင်း0အဲကြော်ပြောပြီးပြောပြကဲဒေါ်စုကြည်ဆိုတာလေဘာရည်ချင်းရှိလို့လဲဒေါ်စုကြည်ဆိုတာကလေဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသမီးဆိုပြီးတော့ဒါမပြောရင်ဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းရဲ့သမီးတို့ကဘိုလ်ချုပ်နာမည်ကိုမသုံးရင်ဘိုလ်ချုပ်ဓာတ်ပုံတွေမသုံးရင်ဘိုလ်ချုပ်ရုပ်ထုတွေမသုံးရင်ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အရည်ချင်းရလဲ0ပဲအဲ့ဒါမင်းမှတ်တာကျော်မျိုးမင်းမင်းမှတ်တာမင်းအထင်ကြီးပါတယ်ဆို NLD တွေဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့အရည်ချင်းက0ပဲငါတို့ကငါအဖေနာမည်မသိလဲမင်းသိလားဥခင်ကြီးအဖေနာမည်မသိလဲမင်းသိလားငါတို့ကအဖေနာမည်နဲ့လှုပ်ရှားတဲ့ကောင်မဟုတ်ဘူးဦးလာဆွေဘူးလဲလာဆွေနာမည်တစ်လုံးနဲ့နေတာလာခဲ့ဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းနေဒေါ်စုကြည်တွေမပါဘဲတဲ့ NLD ကငကြောင်တကောင်လာခဲ့ပြိုင်မယ်ဘယ်နေရာမှာပြိုင်မလဲလာခဲ့မင်းတို့ဒေါ်စုကြည်ကတနိုင်ငံလုံးကထောက်ခံမှလည်းပြောနေတာဇေယျတီမှာဘာလို့အမြဲတမ်းရှုံးတာလဲသူ့တက်ကမထောက်ခံလို့ပေါ့တပ်မတော်သားတွေလည်းသူစီယုံနိုင်ရမယ်လေသူတလောက်ဖောင်းထုတယ်တပ်မတော်သားတွေကသူချင်တာပေါ့ဇီးရိုးပဲဒီရှင်ကဘိုလ်ချုပ်ရုပ်ထုတွေထုလိုက်တာညိုတိုင်းဟိုမှာရောက်တကုံမှာဆိုရင်ပန်းညာတစ်ခုထဲမှာနှစ်နှစ်ခုလူငွေတွေကောက်ပြီးတော့အဲ့ဒါသူပုံရိပ်ကိုယူတာဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းပုံရိပ်ကိုယူတာဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းပုံရိပ်မပါတဲ့ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အည်ချင်းက0အဲဒေါ်စုကြည်မပါတဲ့ NLD ရဲ့အည်ချင်းက0 Avan chimmi ah khan te bullet hlah sui cu tu USDP ah an bochan bakmi upa pakhat si. Avan chimmi kha zaten ka van ka van let lem lai lo e. A chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun tu Chaw Myo Min, Aung Myo Min ka rak ti sual hmasa khan Chaw Myo Min si. Chaw Myo Min nih NLD ai tel lomi thimnak cu teinak an hmuh man ah USDP cu USDP a men a limhang cu zero si pakpalawng a si timi kha a van lehmi si. Cu bantukin ti cu bantukin Suhci ai tel lomi NLD cu zero si. A bia khan pahnih a um mu. Suhci ai tel lomi NLD cu zero si pakhatnak. Pahnihnak ah Bucho Aung San Bucho Aung San limhang ai tel lomi Suhci zong zero si. A chim duhmi cu NLD cu Suhci loin zero si i Suhci cu a hringtu a pa Bucho Aung San loin zero si. A sullam cu nan van theihthiam ko lai. Mah khakha a si i atu bantukin upa pakhat nih te upa pakhat pi nih mi sisawh biachimmi a van leh tikah khan a rak rut ngai ti kha a fiang. Le hi bu le thlah suai a van chimmi he pehtlai in Kawlnu pakhat nih a lehnak kha kan van zoh ta hmanh lai. ဦးဆောင်တဲ့ NLD ပါတီမှာလေတဲ့နော် NLD ပါတီမရှိလို့ရှိရင်တဲ့ အမေစုကလေတဲ့0အရေးချင်းမယ်တဲ့သူ့ပါဇက်နဲ့ပြောထွက်တာ ဟုတ်ပါ ပြောထွက်တာ ဟုတ်ပါ အမေစုရဲ့ခြေမုံခြေမွှားလောက်တောင်မှဟိုကနိုဘယ်ဆုရှင်နော်ပညာဆိုလဲသူ့ထက်အစာပေါင်းများစွာလောက်တတ်တယ်ယူထားတဲ့ဘွဲ့တွေကလည်းနဲတာမဟုတ်ဘူး ဟုတ်ပါ အဲ့ဒါကိုဘာစောက်ဖြစ်မှမရှိတဲ့အကောင်ကအမေစုကို0ရေးချင်းတဲ့ ဘူးလဲဘူးလဲ မေစုကတဲ့ဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းရဲ့ပုံရိပ်ကြောင့်ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုပြည်သူတွေကချစ်နေကြတယ်တဲ့ အဲ နော်ငါပြောပြမယ်တေချာနာဟာနော်အမေစုကိုဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသမီးမို့လို့ငါတို့ပြည်သူတွေကချစ်တာမဟုတ်ဘူးနော်အမေစုမှာဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းလိုစိတ်တက်မျိုးပါလာလို့ငါတို့ကချစ်တာ မှန်တယ် အမေစုမှာဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းလိုမျိုးပြည်သူတွေကိုကောင်းစားစေခြင်းနဲ့စိတ်တက် ဟုတ်တယ် ကိုယ်နိုင်ငံကိုတိုးတက်စေခြင်းနဲ့စိတ်တက် မှန်တယ် ဘိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းလိုစွန့်လွတ်အနစ်နာခံပေးဆက်ရဲတဲ့စိတ်တက်မျိုးပါလာတဲ့သူမို့လို့ငါတို့ကချစ်တာနော်ဘိုလ်ချုပ်အောင် A van chimmi kha saya nan van theihthiam ko lai. Suhci Suhci kan upatnak le kan tlaihchannak kan dawtnak ruang cu Bucho Aung San i a fanu a si ruang a si lo. Bucho Aung San a rak ngeihmi lungput, mipi dawtnak, mipi zawnruahnak, mipi caah inntuar a duhnak lungput a ngeih caah Suu Kyi kha mipi nih kan upatmi si. Curuang Nobel su Nobel Nobel Peace Prize hmanh a ngahmi si i fimthiamnak lei zongah England ah vawleicung i a ṭha bikmi Oxford University ah fimnak a cawngmi mu maka kha zeihmanh a si lomi bulala sun a van soisel men ti kha a van chimmi si i a chimmi chungah ka duh ngaimi cu Bucho Aung San fanu a si ruangah kan upatmi si lo i Bucho Aung San nih a lungput le a ruahnak a ziaza kha Suu Kyi nih ai chuahpi ai ṭhenpi ai nunpi caah Suu Kyi kha kan upatmi si a van chim rih lai. ဆန်းသမီးမို့လို့ငါတို့ကချစ်တယ်ဆိုရင်ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းမှာဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်တယောက်တည်းလားအခုလက်ရှိအသက်ရှိနေတာမြန်မာနိုင်ငံမှာနှစ်ယောက်ရှိတယ်နော်ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့ဦးအောင်ဆန်းဦးရဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားသမီးမို့လို့ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းပုံရိပ်ကြောင့်ငါတို့ကချစ်ရမယ်ဆိုရင်ငါတို့ခုဦးအောင်ဆန်းဦးကိုချစ်ပါလားဟဲ့ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားကြီးအမလေးသားကြီးအော်ရတာဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားကြီးဆိုငါတို့ပြည်သူတွေဝိုင်းချစ်ကြလေတုံမြောင်ချစ်ကြပါလား အေးလေ ဘယ်ပြည်သူချစ်လဲဦးအောင်ဆန်းဦးဘူးမှမချစ်ဘူးညီမကိုမကူညီတဲ့အပြင်လာပြီးတော့ဒုက္ခပေးနေလို့ကို့မိဘအမွေနှစ်ဖြစ်တဲ့ခြံနံပါတ်54နော်ပါဝါ54ကိုတော့မချမ်းလေလံတင်ပြီးရောင်းနေတဲ့အဲ့ဒီပြည်သူရဲ့အစိတ်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေဘယ်သူကဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားဆိုပြီးချစ်တယ်ချစ်ကြ Bucho Aung San ruangah Suu Kyi hi kan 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 uarmi le kan dawtmi a si lo ti a fiannak pakhat cu cu a fiannak cu zei a si Bucho Aung San nih hin Suu Kyi lawng fa ngei lo cu te atu ah a dammi a nung rihmi ah Bucho Aung San a fapa a simi U Aung San U mu Kawlram chungah um rih cucu Bucho Aung San fa bak a si ve ko nain mipi nih zeihmanh an rel lo te upat zong upat lo i khoika hmanh a min zong an chim bal lo a ruang cu a ruang cu a farnu a simi bantuk ruahnak a ngei lo i a farnu kha a dirkamh i a bawmh a bawmh lo lawng hmanh si loin mu an nu le an pa hna nih ro ah an chiatakmi an inn hmanh kha a zuarmi pa a zuarmi pa kha ahohmanh nih zeiruang kha a nu pat lo Bucha Aung San fapa si ve ko cu teh zeiruang kha zeihmanh an rel lo. Cucaah cun Suu Kyi hi Bucha Aung San a fa si ruang a si lo timi kha a van fianter i a fiang ngai tiah ka ruah i hi nu hi mimen lo rak si a biachim ngaih nuam a dik zong a dik fawn te. ပြည်သူတွေရောချစ်ကြလားဖြေဝါဖြေဝါပေးကြပါဦးချစ်လားဦးအောင်ဆန်းကိုဟမ်ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားသမီးတွေကငါတို့ကချစ်တာမဟုတ်ဘူးဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းလိုစိတ်တက်မျိုးပါလာလို့ငါတို့ကအမေစုကိုချစ်တာ မှန်တယ် ရှင်းလား ဟုတ်တယ် ငါတို့ပြည်သူတွေအတွက်အကုန်လုံးပေးဆက်အနစ်နာခံပြီးဆွလို့အနစ်နာခံတဲ့သူတွေမှန်သမျှငါတို့ကချစ်တယ် မှန်တယ် နော် right အခုငါတို့ပြည်သူတွေအတွက်တိုက်ပွဲဝင်ပေးနေတဲ့နော် PDF တွေနော်တိုင်းသားလက်နက်ကိုင်တွေအကုန်လုံးပြည်သူတွေဘက်မှာရက်တီပေးနေတဲ့ CDM လောက်ထားတဲ့လူတွေအကုန်လုံးငါတို့ပြည်သူတွေအကုန်လုံးချစ်တယ်သူတို့ကဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသားသမီးတွေမို့လို့လားငါတို့ကချစ်ရအောင်ဟမ်အမေစုကဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသမီးမို့လို့ငါတို့ကချစ်တာမဟုတ်ဘူးရှင်းလားမရှင်းရင်နှစ်ခါပြန်နားထောင်ပါနော်ပြီးတော့ NLD ပါတီမရှိရင်ဇီးရိုးအရေးချင်းလို့အမေစုကိုပြောတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလွတ်လိုက်လေထောင်ထဲကနေ อืม Okay လွတ်လိုက်ထောင်ထဲကနေဘာအရေးချင်းမှမရှိတဲ့မိန်းမတယောက်ကိုနင်ပြောတဲ့ဇီးရိုးအရေးချင်းပဲရှိတဲ့မိန်းမတယောက်ကိုဘာလို့ထောင်ထဲထည့်တာလဲတကြိမ်တစ်ခါတည်းမဟုတ်ဘူးနော်နင်တို့ခက်အဆက်ဆက်နော်အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကိုလွတ်ထောင်ထဲထည့်တာ ဟုတ်ပါ နော်အပြင်မှာကိုနင်တို့မထားရဲတာနော်အပြင်မှာကိုမထားရဲတာဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုပြည်သူတွေဘယ်လောက်ချစ်လဲဆိုတာအကုန်လုံးပြည်သူတိုင်းသိတယ်နင်တို့ဇီးရိုးရေချင်းပဲရှိတဲ့မိန်းမတယောက်ကိုဘာမှကြောက်နေစရာအကြောင်းမရှိဘူးလေဟဲ့ အေးလေ ဘာဖြစ်လို့ဇီးရိုးရေချင်းပဲရှိတဲ့မိန်းမတယောက်ကိုတို့ကြောက် အာ နေကြောက်ပြီးထောင်လိုက်တဲ့ဇီးရိုးရေချင်းပဲရှိတဲ့မိန်းမတယောက်ကိုဘာမှကြိုးဆိုင်ကြမလို့ဟာဒီမိန်းမမှာဘာရေချင်းမှရှိရမှာမဟုတ်တာအလကထောင်ထဲလဲထည့်ငါနဲ့အပြင်မှာထုတ်ဘာပုံမှန်မှတက်ပြီးထောင်ထဲထည့်သားကြမလို့အပြင်မှာထုတ်ပြီးဒီတိုင်းထားလိုက်ပါလား အေးလေ ကြောက်စရာမှမလိုပါ ဟုတ်ပါ ဘာဖြစ် Ah, van chim bia kha adik adik tuk te. Suu Kyi cu bulala soi ne khan zero bu cha Aung San a pa ruangah a si a pa tel lo cun zero bak si ti cu mu mah zero a si ko mi zeihmanh a ngei lomi zero a si ko mi fimthiamnak a zero a si ko mi cu zei ruang thla thong nan thlak don ṭih hau ṭung lo zero a si ko mi zei ruang thla thong nan thlak na atu lawng si lo mah hlan zongah thong nan thlak i zeihmanh cawlcang kho lo in nan tuah. Mah zero si ko mi a leng chuah u ca a duh ning tein rian ṭuan si ca zei ruang thla nan ṭih zero a si ruangah zero si ko zei ruang thla nan ṭih ti kha a van lehnak si i a dik kho taktak si a van lehmi kha. ထောင်ထဲထည့်ထားတယ် อืม ပြီးတော့ NLD ပါတီထက်ကောင်းအောင်နင်တို့ဘယ်တော့မှပြန်လုံနိုင်လုံပေးနိုင်ခဲ့လဲဟမ်အဲ့ကျန်းဖို့ပါတီဆိုတာဟိုးတုန်းတည်းကရှိခဲ့တာနင်တို့ပြည်သူတွေကောင်းစားရေးအတွက်နင်တို့ဘာလုပ်ပေးခဲ့လဲဟမ် NLD ပါတီနော်9နှစ်တာအုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့ကာလ2025 2015ကနေ2020ကာလအတော်အတွင်းမြန်မာနိုင်ငံကြီးဘယ်လောက်တိုးတက်ခဲ့လဲပြည်သူတွေဘဝဘယ်လောက် ငြိမ်းချမ်းသာယာဝပြောပြီးတော့ဘယ်လောက်ပျော်ဖို့ကောင်းခဲ့လဲ။ပြည်သူတွေဘဝကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေခဲ့အဲ့ဒီ9နှစ်တာကာလတော်တွင်နင်တို့အုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့ဟိုအဲ့ဒီ9နှစ်မတိုင်ခင်အချက်အချက်အချက်အချက်တွေကနင်တို့ဘာတွေပြည်သူတွေအတွက်ကောင်းစားအောင်လုပ်ပေးခဲ့လဲဟမ်နင်တို့ကကိုယ်လည်းကောင်းအောင်မလုပ်ပေးနိုင်ဘူးလုပ်ပေးမဲ့လူတွေကိုလည်းနင်တို့အကုန်လုံးဖျက်ဆီးပစ်တယ်အဲ့တော့နင်တို့ရဲ့စေတနာကိုပြည်သူတွေကလည်းမြင်ပြီးသားနော်နင်တို့စေတနာပြည်သူတွေပေါ်မှာမရှိဘူးနော်နင်တို့ကနင်တို့စေတနာကနင်တို့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုပဲရှိတာနင်တို့ကောင်းစားဖို့အတွက်ပဲနင်တို့ရှိတာပြည်သူတွေကောင်းစားဖို့အတွက်မရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့ပြည်သူတွေကိုကောင်းစားစေခြင်းနဲ့အမေစုဦးဆောင်တဲ့ပြည်သူပါတီကိုပြည်သူတွေချစ်တာမဆန်းဘူး မှန်တယ် ဖားတူလို့ခရုခုံအန်ကျဲရုံပဲရှိမယ်နင်တို့အပုတ်ချပြီးဘလောက် NLD ပါတီရဲ့ပုံရိပ်ကိုဘလောက်ဖြတ်ပြီးလိုက်ပြောပြောနင်တို့အကြောင်းပြည်သူတွေအကုန်လုံးကသိပြီးသားနော် Si ma vial kha siseh la va chim ya khan chu mu NLD party zong van zoh usih law mah hlan ah USDP party cu mah hlan ah saupi rak um cang mi nan si zei ruang mipi caah USDP party in zeiti ṭhatnak nan tuah mi um NLD party nih kum nga chung te thong hnih hlei ngan thong hnih pakul kar kum nga chung te an ṭuan zeitluk in dah mipi an i nuamh mi kan ram a ṭhancho van tinak kha si i mah kha atu hrawng i vai ah Kawl Kawl mi hna lakah social media a van viral ngaimi video tete kha a van ṭha ngai i theihtlei ah kan van hrawmh chinmi hna si. Cun hika hin thawngpang pakhat te i ka hmuhmi cu mate hin si CNA ihsin khuami pawl an suak thluh timi kha a si. Caan ziang mazat CNA ralkap rak ṭuan dahmi khuami ralkap pawl cu CNA ihsin an suak fel thluh an an chuak an suak fel thu theih a si. Khuami lak i an hruaitu pawl khal tu hi Paletwa ah a um. Ziangah an suak ti a si le CNA in Kawl ralkap do loin Chinmi le Chinmi karlak ah lungrual lonak tuah in Chinram ṭhenṭhektu a si tiin an hmuh ruangah a si. Kawl ralkap do do ruangah nunnak thap si loin CNA tlunlam ihsin mai unau do ding ah thupek fihnungza a rat ṭheo ruangah a si tiin an sim. Annih khuami pawl hi dictatorship do duh ruangah CNA hnen ah hriamkaimi an si. A hleice in unau Maraland do awknak ah khuami ziangmawzat an thi i hlei ah hliamtuar an um thawn tuar aw nawn loin an suahsan thluhnak a si. CNA i um Falam mi pawl teh ziang tin ha kan cangvai ve ding. Dil mah hi ka van hmuh khan a si lai lo ti kha cu ka zumh ciami a si i asinain thil sining kha thil sining kha zei kan ti la fehternak caah mu thil dik kha fehternak caah hi Khomi Global Khomi Organization Norway a ummi an president kha ṭha tein ka chawnh i bantuk thawng hi a dik maw ka ti i cu bantuk thawng cu dah ka theih bal lo ti a ruang cu anih hi Global Khomi Organization khi a ṭhawng ngaingai mi an si i Khomi pawl he Paleo kong he pehtlai in thil a cangmi cu anmah sinah khan thil khi a phan biar an theih biar tikah kan chawnh tikah caan zei kan chawnh tikah khan hi thawng cu tihin si ak ti a ruang cu atu i si Chinland Council i secretary kha Salai pawl ka mu Salai pawl kha CC in an dinter an dinternak a ruang zei ruang dah a si ti kha cu tutan ah ka chim lem lai a har si le hmailei ah thil sining ṭha deuh in ka van hal hna lai i hnu deuh ka van chim ṭhan te lai i Salai pawl kha CC in an dinter i mah cucu anih kha CDF Paletwa zong kha hruaitu a si caah CC in ai dinh cang ah khan cun CDF Paletwa ah sinah khan a va kir hau. Cucaah cun Paletwa a va kalmi kha si ko ti. Cun CNA ah a rak ummi khuami miphun pawl an chuak an chuak viar ti khi cu lih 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 bokbaro a si tiah ti amah chim ning ahcun mu. CDF Paletwa chungah hin AA he i AA he i komh a duhmi zeimawzat cu tlawmpal te cu an um ko ti. An um nain an um nain khi atu tiang cu ṭha tein kan control khawh rih hna i hmailei zeidah an lawh te lai ti khi cu a kan chim kho lo. Hi chim duhmi cu kha bantuk tete in thil kha a si i CNA a ummi khuami miphun pawl an chuak dih ti kha cu a si lomi a si ti kha Global Khuami Organization chairman nih khan fiang tein thawngfiang a van ka chimhmi te kha hi thawngpang he pehtlai khan kan van hrawmh duhmi hna si i a herh si le hinak fiang deuh le tlamtling deuh in CC secretary GS kan ti la cu general secretary Salai pawl zong cu zei ruang thla an dinter hei ti bantuk tin ha zong kha herh si le herh ning in update tuah khawh kan van zuam ṭhan te lai. A donghnak bik ah tutan ni Ralhrang an tuah dingmi thimnak ah Chin miphun chungin cuh ai timmi hna aho le hote pawl dah an si timi kha kan van langhternak ka van ngei lai i hika zawn te an van zoh u sih law. Ai cuh dingmi pawl an Chin miphun chungin mu Chin miphun cu ai cuh dingmi pawl an si. Falam in Falam in Pu Khualian Thawng, Salai Hngepi Thianuk Thang, Amyota Hluttaw ai cuh dingmi an si mu. Cun pathumnak ah khin Pu Bual Sailo Pyine Hluttaw ai cuh ding si. A karlak te ti PR an timi bantuk le FP TP an timi bantuk kha cu election system thimnak an tuah ding ningcang kha a si i party min a si lo ti kha mu kan van theih ding ah khan. Cun Bualsailo Pyine Hluttaw te cun Pu Thian Thian Nei Mang Pyine Hluttaw a si. Cun Thantlang in Pu Van Hmun Lian Pi Thawng Suh Hluttaw ti maw si hnga mi hi Pi Tu Hluttaw ti si lai sorry Pi Tu Hluttaw Pu Van Hmun Lian Pi Tu Hluttaw cun Pi Thluai Cia Pi Tu Hluttaw Pu Ni Kio Pyine Hluttaw a kuat mia ti si a kuat mia ti hi zei bantuk dah si hnga kai fiang lo e ai um ko seh law Pu Wih Tin Amyota Hluttaw Pu Su That Amyota Hluttaw Pu Sane Aung Pitu Hluttaw Salai Kui Yan Pyine Hluttaw an si i ahcun a dang an um rih lo mu kan van zoh rih hmanh hna lai. Cun Hakha Hakha Khayan in ai cuh dingmi Salai cu Pu Khualian Kam Amyota Hluttaw Pu Cia Thun Amyota Hluttaw Pu Lian Ceu Pitu Hluttaw Pi Mah Zing Hniang Zi Pyine Hluttaw e mah pawl kha a tanglei Falam kha kan van chim cangmi ka si. Mah pawl kha ai zuam dingmi an si khoi kan van rel tuah hna lai. Pakhat pahnih pathum pali pali cun hika zawn ah hin pali panga paruk pasarih pariat pakua pahra 11 12 13 14 15 15 mah hihi Amah thimnak ah ai cuh dingmi thimnak ah cuh ai tim ai cuh dingmi pakhat nih ṭha tein a van ka chimhmi si i le mah vialte khi tampi khi cu an konglam chim khi a herh lem ah tiah ka ruat lo i i kan theih dingmi tu cu tutan i thimnak ralkap nih thimnak an tuah dingmi ah Chin miphun chungin mah vial hi cuh ai cuh dingmi an si ti kha khi zei kan ti la theih konak ah kan van hrawmhmi hna ka si i ai cu dingmi hna zong nih hin timhmi kha an ngei cio kho timhmi le an lungthin an i chiahmi kha an ngei cio kho ralhrang tha va pek duh ruangah maw si maw asiloah teinak va hmuh i hruaitu va ṭuan ve ting hrim ah maw si maw asiloah i teinak kan hmu lai i teinak kan hmuh ahcun cu bantuk remnak daihnak kan ser khawh lai ti bantuk i ruahnak an ngeih ruang maw si maw anmah le Pathian lawng a theih lai i zei si man amah vial kha atu thimnak ah Chin miphun chung in cu ai timmi an si ti kha i kan van hrawm duhmi na si okay mah vial cu tutan cu kan hrawm khawhmi si seh law thawngpang dang te he video dang tong ṭhan lai nan dihlak cungah ka lawm.